Бӕстӕйы санитарон-эпидемиологон службӕйы скондыл абон сӕххӕст 100 азы. Уый фӕдыл республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис схорзӕх кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы регионалон хайады кусджыты кадджын хӕрзиуджытӕй. Раарфӕ сын кодта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлайы номӕй. Мадзал ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы актон залы. Премьер фӕнысан кодта, цы куыст кӕнынц, уымӕн кӕддӕриддӕр цы стыр нысаниуӕг уыд, уый. Структурӕ абон дӕр ӕххӕст кӕны ахсджиаг хӕстӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ къабазы къорд специалистты саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны медицинӕйы сгуыхт кусӕджы номӕй. Сегодня Роспотребнадзор – это масштабная структура, которая занимается широким кругом задач, а коллектив – мощная армия настоящих профессионалов. Это мы видели в сложных условиях пандемии, это наблюдается ежедневно. Уверены, что вы и дальше будете держать руку на пульсе и справляться с любыми вызовами. Спасибо вам за совместную работу, за компетентность и верность своему делу. Желаю реализации всех намеченных целей во благо нашей Осетии, здоровья, мира и благополучия вам.